Mancing lagi, sore ini saya mancing lagi ya. Ini saya mancing hari ini di Pantai Sabau bro. Ini berdekatan dengan lapang Bali United ya. Kita bakal coba nanti main-main di depan-depan sini. Ini airnya mumpung lagi surut, bagus ini bro airnya. Mudah-mudahan nanti ada strike-nya ya. Ini sedekalnya saya pakai sedekal medium bro. Shimano Lunamis 96 ml. Dengan reelnya Shimano Twin Power XD C3000 HG. Kita bakal coba main di depan-depan sini ya. Mudah-mudahan ada strike-nya hari ini. Ini komposisi airnya bagus, cuman ikannya kurang tahu bro. Ada, mudah-mudahan ada ya. Kita bakal coba dulu. Swastiastu. Kita coba lagi. Gak kena bro. Dimakan tadi gak kena bro. Dimakan tadi. Besar itu bro. Wih. Wih, putus bro. Wih, disikat langsung. Disikat putus ini bro. Pantesan. Kita ini lagi ya. Putus bro. Aduh. Kita coba lagi bro. Tadi disikat putus bro. Belum dapat perlawanan udah putus.
Wah, strike bro. Strike bro. Oh, strike bro. Oh, kan strike bro. Wah, ini baru lempar ini bro. Tadi setelah putus saya lempar. Jangan lepas saja dia. Oh, strike bro. Pantai Sabo rumahnya bro. Mudah-mudahan nggak lepas saja ini. Pelan-pelan aja. Mudah-mudahan nggak lepas. Kayaknya ini cakal bro. Tarikannya bro. Ayo keluar. Ayo keluar. Kayaknya ini cakal bro. Kan apa nih? Oh, ladi bro. Besar sekali ladinya bro. Dapat ladi besar bro. Ini ikannya. Nih bro. Ini ikannya dapat ladi besar di Pantai Sabo hari ini bro. Mantap. Nih, Pantai Sabo. Woi. Asik nih, dapat strike sore-sore di Pantai Sabo bro. Kita cari lagi. Ini airnya mau naik, ini lambat sampai sini bro. Ya lambat sampai sini. Kita coba lagi. Ini airnya mau naik nih. Strike lagi bro. Wah, mocel. Hilang ikannya bro. Hilang ikannya, hilang. Tadi strike itu. Banyak. Ini banyak dia bro. Mudah-mudahan strike lagi ya. Ini makanannya.
Ini airnya naik dia bro. Kita coba lagi. Lambat sampai sininya bro. Ini pas komposisinya naik dia. Ini komposisi airnya lagi naik dia. Kita coba lagi bro, mudah-mudahan ada strike lagi ya.
putus bro. Ah, untung aja. Mudah-mudahan nggak putus sebelumnya bro. Aduh putus bro. Kita pakai spoon ya. Coba kita pakai spoon bro. Tengah. Nah sudah janji kalau putus lagi kita pakai spoon. Ini kita pakai spoon yang ukuran 20 gram. Ini kita pakai spoon yang 20 gram. Kita coba lagi.